σιρόπι του σαν το μόνο πέτρι. Κι εγώ που χωρίλαω, μπορεί να δείξω τα φράω. Και κρέμει η κούλη, δεν τα ανάω. Σαν ρίγε θα σπίτλαν τη φύρα που λέει, θα ρίξω εγώ σιρόπι του σαν το μόνο. Það er enn í helvíti að vera arka vegi núna. Rúmar skokkinn tvo. Gjörðu þessu vel, bróðir. Sumar er að vera nú vera undanlega skynsamlegar. Nei, veistu, ég er hættur að predika. Heila á landi rokkinu fólkinum. Það sem verður er, hann er alveg rokkinu mér líka. Þú er fjandar ekki á heila til að fá rann að heila. Þetta er alveg að skott fyrst. Það mætti nú líka vera þannig. Þetta er að lósa vikið, út úr búð. Geirti þá heilan dólar. Ó, hann yfir í. Hann voru fjandar og lengra síðan yfir séðum að hvað? Hvað hefur þér að koma fyrir? Það er orðið langt síðan ég sé nokkurn mann. Ég hef farið einhverjum og hugsa margt. Ég var búinn að missa trúna á svona. Veistu, ég var vanur að koma fólki í svoleiði trúa drilling að tala í tungum fróðurvettvangi. Þá til að leiði yfir það. Suma skýrði því og eftir. Veistu hvað ég var vanur að gera lokum? Ég fór með einhverja stelpur út í grasið og ég tók hana þar. En það gerðist nú margar þetta í hverja samkomu. Svo fylltist ég iðrun og bað og bað. Það stóð það nú mikið. Strax á næstu samkomu. Þegar ég og söfnuðinni vorum orðið tryllt af heilu og vanda. Og allt á sömuleið. Á endanum var ég nú svo friðlaus að ég lagðist út til að hugsa mitt ráð. Ákveðið.
Svona eins og þegar Kristur fór út í eyðimörkina. Kristur? Já, ég sat undir tré og var að hugsa um þetta. Ha, áðurinn við það var ég fann að tala við sjálfan. Fjandir hafið. Það engin synd og engin dygð. Það bara fólk sem að gera. Já, þú hefur sveið mér hugsað þetta útna. En hvað var þessi köllum, þessi innblástu segir ég? Þetta er kærleikur. Ég elska fólki svo mikið að stundum er ég að spring. Elskar þá ekki Jesús, segir ég? Og ég hugsa og hugsa. Og loksinn segir ég. Nei, ég þekki engan sem heitir Jesús. Já, það er alveg stór hættur að hugsa svona mikið. Þegar þú náttúrulega predika svona, ekki svona, ef nokkur sönnið. Og allt á ferðaleg, nýji skó. Já, þetta er nú bara einu skóni sem ég á. Maður á náttúrulega ganga á nýju skóni svona heita. Ég á nú bara enga aðra. Þú hefur ekki bara ferðast, huða líka, endurnar aður. Hvað er þetta minn? Hækki og skófla, það sést. Láttu það bara að koma. Þú veist vel hvar ég verið, þú sér það. Nei, ég veit ekki. Satt inn í makkanlestir í 4 ár. Róluðu nú. Í steininum, 2000. Þú vilt kannski ekki tala um það? Ég skal ekki vera að spyrja þig að þið hefur gert eitthvað það. Ég myndi gera það aftur ef þannig stæði það. Draf mann í slagsmálum. Þú vorum á balli. Vindfulli. Og hann stakk með mér nýr. Þá draf ég hann bara með skóflum. Maskaði hann um hausinn. Gammast þið það ekki neitt? Nei, hann sko til ég. Ég fékk 7 ára því að það var hann sem rak hnífinn í mig. Og svo skilur þið eftir 4 árinni. Já, maður verður að gera það sem maður verður að gera. Tommi, mér er fjandar að labba í mesta hita. Þetta er að sé ekki eitthvað að skáum. Það er ég veit eitthvað að það. Tommi, það er allt sem ég séð þú. Ég viltu ekki bara koma með mér? Tommi!
hafi ekki brotist út, Tommy. Það ekki að fóta. Nei, pappi. Ég á skilurði. Ég satt þar með frjáls. Hvað kom meira hérna? Hvað í óskupunum kom meira hérna fyrir? Það er heila að sjá hús. Æ, bankinn er að bera okkur út, Tommy. Við gátum ekki staði í skilurði þetta. En við erum að flytja til Kaliforníu. Það ætlum við nú að skrifa þér en. Fyrst þú ert komin, þá kemur bara með. Hættu þessu rugl! Mamma þín hefur haft áhyggjur að því hún sæi það minnst að hún neitað að koma með til Kaliforníu. En látur eins og þú hafðir aldrei farið að heima og sjá hún kongið. Nei, pabbi, Dita, hérna, þú varst eitthvað presturinn með þeikki. Jim Casey? Sataninni líka. Nei, ég heiti hann bara á leiðinni. Hann er búinn að vera í burtu undanfæri. Velkomin sér að Casey. Takk að þér. Mamma, það eru hérna tveir flækingar að sníkja bita. Já, láttu það bara að koma. Ég nefnir nóg. En láttu það að koma sér trist. Já, já, já. Ég var að taka kjötið þig. Já, það er veist gott, ég bakaði nóg brauð í morgun. Tómi. Elskuðu nefnum. Þetta er komin heimlinn. Þú ert þá ekki að flóta, Tommy. Þú er ekki brotist út. Nei, mamma, ég er á skilurði. Ég er samt alveg frjáls. Getur mappir upp á það allt saman. Ég var svo hrædd með færi mammi mín. Og við sæjumst bara aldrei neitt. Hæði á þig, mamma. Stóðst þetta bara svo krokka. Amingar, ég hefði þurft að sjá þetta. Sá hefur stöðið að ræða þessu kæntan. Hann hefði líkast til hrokk og rauðum við verið sér. Hvað er afi annars? Ég hef ekki séð gamla þrjóttina. Heyrðu þau, afi, þau svo með hlöðri. Pabbi, farðu nú vektið og segðu þeim að Tommy sé komin. Afi, heldur svo mikið að fara. Ég hefði látt að vera búin að þeim. Tom Schultz, þú veist þú verður að vera farin hérna eftir tvo dag. Ein vika til eða frá herra Jones. Síðustu nú allir miklu máli. Já, það verður krækt hér yfir. Ekki morgun heldur hinn. Jó, og þetta drast verður allt saman fjarlægt. Drast, Elfur, þú ert að tala um heimi okkar, þannig að varum fjörn! Tommy! Já, ég hefur bara að vinna minnina mína. Þeir eru sælir, herra Jones. Tommy! Þér er allt frákengið minn og þér getur ekkert gerð. Pabbi, hversu eitthvað óstofnum verð að láta að bjóða þér þetta maður? Afi! Að Tommy er komin heim! Tommy minn, kom fyrir þetta aðeins vinur. Hvað er að spurja þér? Þú ert ekki bitur. Bit? Já, ég meina að þú hasar engan. Þeir gerðu ekkert við þig þannig 2000 sem vilti þig eða það. Nei, mamma. Þau vitað ekki. Þegar ég kem þetta heim og sé hvað þær hafa gert í húsið og það er nú allt annað mál. Og svo segir pabbi bara, góðan dag, herra Jones. Þeir hafa ekki bara brotið húsið okkur, Tommy minn. Þeir hafa brotið pabba og nonna líka. Þú skalt ekki geta ekki... Láta þetta ekki huga berjast við á einn. Ég bara elda þig uppi svo rakka. En við erum ekki ein. Það er hver einasti bóndi í fylkinu sem lamaði minna. Það er verið að bera út 100.000 fjölskyldur, Tommy minn. Lamaði sér! 100.000 fjölskyldur! Amen! Hvað er hann? Lamaði sér! Ég heita heimilt í hvað er hann? Þessu eftir þig einhverjum ekki neitt. Sjálfur geng ég laus með allar
mínar sinn. Æ, svona nú, nonni rændi. Sæli, krakkar. Hvernig gengur allt svo? Hæ, bara vel. Viki? Æ, komið nú að fá ykkur á diskana. Svo setjist þið bara það sem þið viljið. Sæl. Rósi var hann að hreiðra um sig hjá fólk hérna skonna. Nei, þú náttúrulega veist ekkert það. Að Rósin og Conni rífið sér í gift. Ja, og hún er verið sér að koma á stað. Tvo, þrjá, fjóra mánuðið eitthvað. Rósa mín, sér þetta er komin. Hann fekk skilnað. Rós, þú ert bara smá stelpa þinn í fót. Þú kemur stóra bara þér aldrei svo. Þetta er Conni Rífes, maðurinn minn. Ja, komdu þú sagði hvað það? Komdu þið sagði. Ég sé að þið hafi aldrei verið það. Það sést ekki eftir enn þá. Svona Rósa mín, komdu nú að hjálpa hann er elskan. Hvað er presturinn? Hann var eitthvað rétt á. Komstu með prest? Heyrðu, nú vil ég fá borbæn. Það er við svolum á svipp fyrir afa því hann er farin að úða í sig. Það sagtu prestinn. Kissi, hvað var það að gera? Það er að fela þetta bakfyrir þeirra. Hei, maður á nú aldrei að sletta sér inn í fjölskyldum á. Ég settist mér bara niður og koma að hugsa. Það komdu nú að geta. Amma heitar ég kallið borbæn. Og svona, nú borður við, já. Ah, borðbænina fyrst, borðbænina fyrst. Ó, oh, það er þessi brestu. Það er ekki sér brestu. Ég sá til þess í grasið í hérna bári. Bubbiði. Ég verð nú látt ykkur vita að ég er hægt að breytinga. Já, ef það er nú að ég ánægður að vera hérna hjá ykkur. Já. Æ, þá skal ég reyna að segja eitthvað. Já, og reyna að koma því að við séum úr leiðinni til kallinu. Ég hef verið að hugsa. Ég hef verið hérna út í hæðunum eins og þegar Jesú fór út í Eyðimörkinu að hugsa. Lofa þér setur á. Ég er reyndar ekkert að líka mér við Jesú enn. En ég var þreyttur eins og hann. Og ég var úrræður eins og hann. Já. Og ég fór út í Eyðimörkinu allspass eins og hann. Og alltaf var ég að hugsa. Það er einhverjum ekki hægt að kalla það að hugsa. Nei. Það risti svo miklu dýpra í vitund minni nokkur hugsun. Já. Og ég sagði, það eru stjörnuna. Já. Það eru tunglið. Það eru hæðina. Og hér er ég. Já. Við erum eitt og því sama og það er heilagt. Lofa þú sér drottin. Ég get reyndar ekki farið með neina borbæn eins og það sem ég fór með áður en ég gleðst yfir að hér skulle vera kærleikur. Já. Og maturinn verður kaldur. Amen. Amen. Þú að strá hvolpur í mítið það. Já, hann er nú býsna senur, skal ég segja. Hann var nú vörubíl í fyrra. Það getur mér sér gert svo lítið við. Já. Hvað er hann? Á kvennafari. Eins og hann, 16 ára gamall og alltaf á eftir stempum. Þetta var bara smá krakk. Sjáuð þig, kemur nýtti stóðhesturinn og síðist af að hengi nóg. Það kom blessaður hann. Blessaður. Það voða verð þú erum stórmaður, ég ætla ekki að þekki þér. En þeir segja mér að þú sett að vera býst með glúrin ég að gera við bílgjallar og svona. Nei, nei, það fyrir lítið við því. Og við verðum á kannafari eins og undir sokkur. Það er lífi á strafnum, hvað skal ég segja ykkur? Hann hefur ekki verið heima eina einustu nótt í heila viku. Pappi þá? Ég var nú grafari. Ég var svo miklu grafari. Herðu, braust út. Ég er með nú brjótið.
Palli, nú að náða þau. Ég er að taka lilla þína stóra glasa af vínberi. Og svo ætti ég að kreista safan úr þinn yfir hausinn á mér og láta hann renna niður eftir nöðum. Ég er að týna fullan baðavínberi. Svo ætti ég að setjast ofan í hann og kremja vínberinn undir mér og láta safan úr þinn sprautast upp á víðhengi. Hann verður orðið ljótar með hverju árum sem líður þú. Þegar ég kemur það næstu, vorst ekki sýna yfir það. Vilt bara ganga þar með allt út í baðhengi. Nei, leið ekkert fólki að ganga með allt laxandi í Kaliforníu. Anskoti hætti ég það ekki að hafa minn klost ekki frið við þér. Vekið mig að vera eitthvað meira að geta því ég er húngrann. Ég var giftur mikilli ágæti skonu. Hún líkur grafið þarna. Það skrítið það. Það var eins og það fær eitthvað úr skorðum þegar ég rákum mig burt á jörðinni. Fyrst, þá langar mig til að drepa það alla. Nei, það hefði aldrei gengið. Þér er fasteignalánafélagi í sjónum. Það er ekki sérstakur. Það er til dæmis spildar hérna fyrir neðan hlöðuna. Það sem nautið draf hann afa. Já, þetta er landið sem drakk í sér blóðið úr okkar eigin afa. Þið hætti sjálfsagt að ég sé honum í brjóðum. Eru hvenær þetta hugsa um að leggja stað þarna vestur, pabbi? Ég hafði bara engan tíma. Ég var alveg tollir í hverju heima, þá getur bara að fara á morgun. Og þetta mættum maður rétt á sig. Ég vil kona sem fyrst þarna vestur og fara að vinna. En mér er sagt að séu yfir 4000 kílómetra þarna vestur. Ég vona að þetta sé nú allt svona satt sem sagt er um Kalli. Þið hefur ykkur ástæðið til eða? Nei, nei, svo sem enga. Þið er bara á gott til að geta verið satt. Ég hef séð þessar auðlýsingar sem dreift verið á hvað sem mikil vinna á. Lesum það í dagblöðunum hvað sem mikil eftirspurn eftir fólki. Hlýtur að vera yndislegt verk að hana. Tína ferskjur. Ég hef bara beig af öllu sem á vera svona gott. Ég treysti þessu ekki alveg. Leiftu ekki fugli þinn að vona á hátt og þú munt ekki skríða með ormunum. Það er satt. Þetta er úr ritningun, er það ekki? Það lítur eiginlega vera. Það er fjóma þannig. Mér finnst svo gaman að ímynda mér hvað verður nú skemmtilegt í Kaliforníu. Aldrei kuldar og allt í ávöxtum. Og fólki, það býr bara á fegurstu stöðunum. Lítum hvítum dusum innan við til trjánu. Kannski getum við eignast svoleiðis húrtán. Já, kannski getum við eignast svoleiðis húrts. Kannski? Heldur, eftir hverju erum við að bíða henni? Ha? Ítlaði best álútt. Ég hef verið að hugsa þessum þetta. Og fyrst við ætlum að fara og skulum fara að koma okkur á stað. Liggjum ekki hér. Við getum verið gláð bara með mótinum á farið. Já, en það er sagt að það sé yfir 4000 kílómetrar til Kaliforníu. Það er alveg rosalega langt. Já. Ekki, ég hefði ekki bara að setja allt í gang núna. Já, í gang, blöfudrengi. Já, en hvað með, ef við gleymum nú ekki? Já, svona stafljað okkur bara. Heyrðu þið mig gott bóð. Ég langar til að spurja ykkur svolítið. Ég hef fengið að fljóta með ykkur þarna vestur. Það er eitthvað að gerast. Ég gekk yfir landið. Húsin er í öðrum. Akrarnir er í öðrum. Allt héraðið er í öðrum. Ég helst þér ekki við lengur. Ég verð að fara að þangað sem fólkið er. Já, þetta er nú bara eitthvað sem verður að ákveða. Og þetta er alls ekkert auðvelt að ákveða. Látum okkur sjá, það eru amma og afi. Ég og þú og mamma, fimm.
Alli, Tommi og Nói, 8. Rut og Vimfil, 10. Conni og Rósi, 12. Og svo erum tvö nýstótt í svín. Já. Getum við fætt einn munni viðbótt? Mamma, hvað segir þú það? Ekki spyrja hvort við getum það. Spurðu hvort við viljum það. Við getum aldrei neitt eða þannig er spurt. Naumir hafið sjórnareldunum verið en aldrei svo að þið neittuðu mann um mat og húsaskjól eða sitja í bæjarleik. En ef það er nú bara ekkert, pláss, jö. Hvað áttu við hinn, maður? Það er bara pláss við bílnum fyrir 6. Ef við erum 12. Hvernig í viðbóð skiptir einu máli? Jæja, gott og vel, prestur. Fyrst að það ætlar að koma með, þá getur þú komið hérna og tekið til hendi. Já. Rósa mín, koma hjálpa til, elskar. Ég verð að fara vel með mig, mamma. Ég skal hjálpa til. Mamma, hvað er það að fara með að eldhúsdóti? Eldhúsdóti, diskan á bollana, nýmana á gaflan og skeiðarnar, já, setja í barfuskúfuna, steikarpönnuna, kaffikönnuna, hefði já, takk ég svo grindin á eldavillinni, það getur verið gott að hafa hann yfir báli, og stóra potti. Það er það hægt að elda fyrir fáa í stóra potti, en alls ekki fyrir marga í litlu potti. Ég fer á vegna að ofur. Já, gerðu það. Hérðu, pabbi, hvað? Ég er búinn að vera að hugsa. Sko, Tom er á skilurði. Og ef hann fer burt úr Oklahoma og fara að þrjúa í þetta. Þetta getur nú bara ekkert verið rétt að þetta er ég. Alli, hvað hefur þú eiginlega haldið í síðustu tvær vikuna, drengur? Það er það nú að reddi í samlega að ferja svæðinu. Hún nefnir þetta ekki einu orðið við mömmuðina. Ég finn ekki að það var, hann er ekki dýrlöf. Hann hefur farið í sig þessi skemmta. Það er það farið á hann. Já, þið er gaman. Það er ekkert að mér. Ég er bara ekki. Það er bara ekki hvað. Það er ekki búið að bera okkur út, maður. Það er ekki húsið brotið. Það er ekki búið að bera okkur öll út. Við erum að fara, gamli minn, og þú kemur með. Já, þið rífið þið ykkur bara. En hér, ég verð kyn. Ég verð hugsa í allar út. Þetta er sveitir mín. Þér eru heima. Anskotin getur tróðið vínberjum og appil sem við raskar til okkur hann að fyrir vestan. Hér mér. Afi, núna svona. Þú verða með smá viskilög sem ég kemta liðinni. Þetta bjóðu þeir smá sopa. Það er það að hefna við höfna. Nei, bara. Einnig er bara smá sopa. Hvað máttu með hún, Rastur? Þú er skýtsegðið svo hinn. Það var brata, gamla. Nei, hann er dettur það ekki í hugað. Gamli. Nú, þú ætlar að henda mig hulla. Nei, hvað er þetta? Ég hef þetta ekki fullur af þessu lekka. Þú veit það ekki. Ég hef lekkur fyrir borðið. Þessu! Hvað stendur eiginlega til? Fyrst konar eiginlega fyrir gangur eftir þetta? Anskóti maður, hann er alveg á fældunni. Alli veit ekki að fara að koma þessu drustan í gang. Verðum að fara að hafa okkur stað. Mamma, við Rósi sitt í framri á aðastinu minni með. Skiptustum á með þetta með byrjusröðum. Allt viski í Oklahoma og því hætti mér ekki. Hvað er þetta? Halli! Brotna ekki bara fjaðrinnar. Það er alveg flest. Nei, ég ætla ekki kross á myndi. Tommi, þetta hafði ekki. Það þurfi ég veit um að. Afsalað í hennan snabdi. Mamma, viltu að mista hvort ekki lítað yfir stað? Þú sko með ég sé þetta sín? Nei. Ég hef aldrei séð þið svona. Húsið mitt hefur aldrei verið brotin yfir áður, Tommi. Börnin mín leikinn á vergang. Ég hef aldrei áður mista. Tommi! Sjönda, kemurðu með, láttu henni. Láttu þið mig vera eftir undir svakkan við ykkar. Það var bara heima hérna. Hann er fótt að tóma. Sjönda. Svikarar! Sjönda, erfið svikarar. Arkansas, Sabaki, Lorraine, Oklahoma, Arkansas, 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 Arkansas,
Þetta verði eitthvað slagur, Gerði. Þetta eru bara kenjar í honum. Mamma sé að verða slag. Þú veru 66 í fjallarinnum sínast fjöldin vera blá. Finna hvorki sjáan sín ég hvað sem þau frá. Þú veru 66, já. Svona hefur hann nú aldrei verið á að kallið. Nei, hann er óinu þú. Hann er fullur af undanbrúðum, eins og ég hef alls að sagt. Þú veru 60 og 60. Þú veit að hann líka streyta í fyrir til að verður þetta verð. Ekki sem að kallið þá að lífa. Ég veldi kallið streyta þegar hann brengt upp á mig á. Þú veru 60 og 60, já. Jæja, bróðir, nú ert þú höfuð ættarinnar, bóðbæði eldri og auðvitað sem þá fjölskyldumaður. Þú hefur nú alveg jafnar rétt og ég, Jón bróðir, til ákveða þetta. Hvað segir þú? Æ, ég veit það ekki. Mér finnst bara eins og við séum að fela afa í nappir. Afi var ekki til að fela sig. Hann kom fram hann á öllum, í dagspyr. Já, við þurfum að borga 40 dólar eða jæla fara kostum. Nefn að sé grafið eins og róni og kostna sveitherðin. Þú ræður þessu, Sigur og bróður. Það er bara ekki alltaf auðvelt að fylgja ákvæðum laganna og gera samt það rétta. Afi gróf sjálfur föður sinn, jafnaði reiðið og klappaði með rekur á eftir. Í þá daga hafði faðirinn rétt á því að vera grafinn á sinni og sonurinn rétt á því að koma sínum eigin föður og móttinn. Fyrir mamma, hann hafði ekki einhver rítur? Pappir eða pennarinn? Það er eitt af því sem okkur glemdist bara að taka með, Tommi minn. Ég hefði með blýjanskum. Og ég hefði með biblíuna, það er eitt blað fæst ég. Skrifaðu bara á það og rífðu það svo. Mamma, þarf að spurja þig. Hvað? Finnst þér þessi rétt að ég er hugsa ömmu? Ég meina út af barninu. Þú verður að taka til þér til þess og mér finnst það bara óða erfið. Þú hefur þú fólki ímyndaði, Rósa mín, og þú kemist í gegnum reynslu 9 mánaða. Öðruvísin er hvað er verð. En getur ekki verið hættur eftir í barni, mamma? Það tekur ekki mikið á mig. Hættu þessu sjálfstekti. Láttu mig bara ekki heyra þetta framar. Barni sér eins og sjálfum. Vertu þess. Mamma. Ég hef því komið bara. Hér hvílir Vilhjálmur sjó, gamall maður með dóaslægi. Fólkið hans gróf hann hérna því það á ekki peninga fyrir jarðaför. Enginn draf hann, hann fékk slag og dó. Mamma, hvernig hefur amma það? Æ, hún sefur. Hún ávítar mig örugglegan. Ég gaf bara ekki fengið það af mér að leikinu. Hún er alveg útbyggt á treytum. Jæja, klakkur, þú myndir bæði þig að við. Ég er til því að tala. En ég vil ekki segja neitt sem ég get ekki staðið við. Skiljið þið ekki ómuska konur þarf að vera með sig? Hún hefur ekki verið grafið öðruvísi í gegnum tíðið þar sem við sögum okkur orð. Allt í lagi, ég skal það. Þú verður þetta tekur enga stund. Þessi gamli maður sem liggur hér, hann lifði sínu lífi en skildi síðan við. Ég veit ekki hvort þetta var góður eða vondur maður, en það skildi það engu. Hann lifði, það var aðal atriði. Ég hefði einu sinni mannlesa kvæði. Og ein lína var svona.
Allt sem lifir er heilagt. Þetta sagði tímir. Það þarf ekki að byrja fyrir gömlum látum manni. Hann er hólpinn, hans leiðir ljós, liggur bein við. Ef ég á að byrja fyrir einhverjum, þá vil ég byrja fyrir okkur. Fólki sem veit ekkert hvert það að fara, það hvað býður þess. Afi hérna hann er laus, hans leiðir ljós. Og mokkið nú yfir hann, þar er hann í friði. Amen. Amen. Þú getur unnið hjá mér. Við viljum nú helst ekki að þið farið frá okkur, Rósa mín.
Það er svo sátt þeirra fjallstíð að tvístrast svona. Ég hef unnið á þér. Já. Svo. Ætli þú inn ekki frekar um verið. Hann heldur kannski hans í sveini sem geta eitthvað lægt. Þetta þýðir þetta! Þeir skilja aldrei neitt. Sýttu nú hérna hjá mér að það er mér ósvíðum. Hérna vinna. Ég er líka lasin. Ég er að fylgjast með umferðinni á þjóðveginum sem var leiðin í vestur. Það er eins og allir sé að flytja. Það er svo að þjóði sé að flytja hérna vestur. Hvað segir þessu svo að þegar þetta fólk kemur hérna vestur, það fá enga vinn. Það fá. Það veit hér áttur þig. Hvernig held þetta Jesús sem að vita það maður? Ég? Ég fer bara beint á fram eins og hausinn horfir. Það er gert það í einhver fjögur ár, gerði það í fjögur ár í fangelsinu. Það þurfti á hverju meinast að degja þramma inn í fangaklefan og svo aftur út úr fangaklefan. Hvað? Ég get nú samt ekki neitt að dýfinu að ég geti dyrði allt öðru yfir sér. Sko, sjá til því. Tóttu nú í bað. Hefur ekki að skolað okkur skýtt hérna eins og halla okkur svo í skuggarum? Hei, hjátti það. Er það gott að skola sér skýtt hérna? Við eigum eiginmörkin eftir því. Ég hef sett á þessu fjóru hættuleg. Ætlaði að keiri yfir nótt? Maður keirir ekki það nýfi nema á nóttu. Gætur náttúrulega beðið það til aðra nótt. Hvað er þetta að það fyrir? Já, ég veit það sveimir ekki. Okkur veittir þessu sem ekki dagðið að kvína okkur. Sérstaklega henni ömmu. En á hinn bóið þá vil ég komast sem fyrst af það vestur og fara að vinna. Æjá, þá höfum við bara yfir í nótt. Ég veit ekki ekki verið í kyrr. Aldrei svangur, aldrei hryggur. Bara leiðið vatninu svo svín í bollu. Þetta er nú meira landið hérna. Það er bara svo skín í beinagrind. Landið sem við sáum á ljósmyndunum munið ekki það. Það var allt saman slétt og frjósamt. Litlum hvítum húsum inn á milli drána eins og mamma segir. Hún getur nú ekki mamma að hugsa að litla hvíta húsin sitt í núna. Ég er bara að halda þetta sem bara allt saman. Bara hauga líf. Það er það ekki. Það er það ekki. Bíttu bara, kallir minn. Þá gættum við komum vestur. Þá færðu að sjá fallegt land. Ég held að sé best að halda sig bara í vatni. Það er hanskotna sýtt, hefðu. Hættu þessu. Allir. Nei. Tommy. Ég ætla ekki að fara lengra. Ætti það þú ekki að fara lengra? Nei, ég ætla að vera rétti. Það fresta niður með fljótsýnaðan. Hvað er þetta að tala um? Hvað er fjölskylduna? Hvað er mann? Ég bjarga mér alveg. Ég bý mér til færi. Ég veiði nóg. Það sveltur ekki með hann. Hvað er þetta maður? Þú ert snar klinta, Tommy. Ég verð að gera þetta. Verður að gera? Ég ætla að fresta niður með fljótsýnaðan. Hættu þessu. Þú segir það þá. Nei, láttu ekki svona. Hlustaðu á mig. Nei, láttu ekki svona, Tommy minn. Hlustaðu á mig. Myndu það að segja mömmu frá þér. Ég ætla að velta niður með fljótsýnum. Láttu ekki. Ég get ekki það gert. Hlustaðu á mig. Hlustaðu á mig. Hlustaðu á mig. Tommy, segðu mömmu frá þessu. Ég er farinn. Úlfaður kjáni. Jöfnin hafa vakað í þúsund áður. Þú myndaðir og næg, ég reynda að kalla á ástina sem þú varar að reyði síkja. Lilli, komdu strax! Hún er það að veik. Æ, já, hún er það. Svona, veistu. Ég var að segja hún, þá kom hún strax. Gamalt fólk verður veikt, Rósa mín. Það er alveg eðlilegt. Amma er ekki fyrsta gamla kona sem hefur mátt hjást. Það er bara einhvern veginn að þegar þú ert ungvinna þá finnst þér allt sem gerist sé eitthvað alveg sérstakt og hafi bara komið fyrir dýgarina. En já, samt að hvíla mig voða mikið mann, það er það ekki. Jú, elskan mín. Við þurfum öll að hvíla okkur. Villi, óta á þetta þinn! Það þarf að þrýfa þig! Jú, vil sér segið þeim að gera það? Hvernig heldur þetta það ég verið þetta að labba? Það hefur nú verið gert. Já, fyrst að fólk hefur komist að yfir það.
hljótu við nú að fara þetta. Það var margir drepist. Hvað er þetta maður? Við sjóðarnir höfum nú séð að svarta út. Hvernig mamma? Já. Er lilla svolítið sem ég þarf að segja þér? Nú. Nói? Hann ætlar ekki með okkur lengur. Ætlar hann ekki hvað? Hver anskotir er hlaupinn í hann? Ég veit það ekki, maður. Hann bara ætlar ekki með. Og maður við nú segja ykkur það. Hver ætlar hann að lífa? Það veit ég ekki. Jó, hann ætlaði að veiða, sagðist veiða alveg nóg. Hann er alltaf að fara til fjandans. Fjölskyldan. Þetta er allt mér að kenna. Æ, mamma, nei, nei, hann bjargaði sér alveg, hann er það. Ég er alveg hægt að geta að hugsa um okkur skapaðan hlut. Þetta er allt sem er mér að kenna. Mamma, ég veit ekki tala með það meira, þetta er mér að kenna! Nei! Allir og törfa, hvað er það farangurinn? Heyrðu, kallur minn, við erum hér
að fara okkur? Við erum anskotan ekki með neitt. Og sjáðu bara, amma gamla er bár veik. Guð minn góður! Ætla, haldu áfram. Þú vegur 66. Líkar að þetta síðast, göllin er að ná. Til takk fólki sjálfa sín eitthvað sem þau frá. Þú vegi 66, já, þú vegu 66. Mamma, við erum komin til Kaliforníu. Komdu að sjá þau. Mamma. Erum við loksins komin alla leið? Guð sé lofi, við erum allt hérna. Mamma, hvað er það? Ekkert verið, við erum bara... Er það eitthvað ítt? Nei, nei. Ég er bara það ítt. Hvað finnir þér ömmu? Mamma þín er dáin mínir. Hún dó í nótt rétt að hún að verði þér stoppað okkur. Þess vegna vildir ekki lofa þeim að skoða þér bíl. Ég var svo hrædd og við kæmumst ekki. Ég sagði ömmu að við gætum ekkert meira gert fyrir hann. Við myndum jarðana í fallegum og grafa. Komstu á allan leið? Mástu hjá henni í alla nótt? Við urðum að komast yfir, Tommi minn. Ekki koma við mig. Í allan nótt? Það er hryllilegt. Svíl í karka. Það er svo fallegt. Það er svo fallegt þetta land. Ég vildi hefði geta séð það. Þau hefði ekki séð það. Þau voru orðin allt og gömul til að sjá það. Þau hefðu bara hugsað æsku árin. Afi hefði ekkert hugsað annað en indjánana og sléttunum og amma fyrstu árin þeirra saman. Þau hefðu bara ekki séð það. En Rut og Vinfín, það er þau sem sjá þetta. Tommi talar nú stundum bara alveg eins og prestur. Hann er að verða fullorðinn. Já, ég held það bara. Ég held bara sé að verða fullorðinn. Ég skil ekki alltaf hvað hann er að fara. Herðu. Já, við verðum að finna yfirvald og láta jarðana. Hvað er við eftir á peningum? Rétt $40. Jesús. Við byrjum með 200 tómur. Ég og þú horfir á augun dýr.
fákvöldið. Því að við setjumst að hérna hjá ykkur. Hvað? Ég var að spurja hvort þú hefði nokkuð á móti því að við tjölduðum hérna hjá ykkur. Tjölda hérna? Hérna hjá okkur? Megum við koma okkur fyrir bara hvar sem er? Hvar sem er? Áttu við hér? Hvað heyrist inn í verið að spurja um? Við fá að tjölda hér. Er einhver eigandi sem við þurfum að tala við? Hver er svo sem eigandi? Tjöss! Jæja, Tommi, Rokkur í snýrætt um það við. Já, Vali minn, þú er búin að standa þig alveg svo heitt hér. Eða ekki hann sem við þeir það? Já, það er ótrúlegt að helmi til strusla hundi. Ha, við erum snillingar. Já, já, Vali minn, farðu nú yfir að mann minni lega, því að á morgun þá alltaf að leita okkur að vinna og nóttum hann. Já, já, hann rúlar áfram mér engar áhyggjur. Hver á landi? Hver ætlar að reka okkur hér að burt? Segir mér það? Herðu gamla, ég held að þú ættir að fara og fá þér langa lú. Jæja, kallar, þá erum þið búin að kynast borgarstjóranum. Borgarstjóran? Hvað í húskúpunum er í aðhenni? Þessum sé ekki bara að það svoltið vönguðinn eins og hresti hérna. Kannski svolítið verð enn sumir. Ég var bara að reyna að fá upp úr henni hvort þú mættum tjálda henni. Þú höfðir við þetta. Og ég ekki það. Það er nýkominn að veist það. Já, það við komum bara núna í múlum. Aldrei búið í Húrivilli. Húrivilli? Hvað er nú það? Það er svona staður bara. Eins og hver var þar? Það eru fann gekk eða kellingu við það. Og hvað stuð hann? Já. Það sé ekki komið með lögguvanga. Lögguvanga? Ah, hvað er það? Lögreglan rekur menn stað úr stað þangað til þeir verða svona. Þess vegna láta þeir ekki svona fyrirtæki frið. Það veit ég ekki. En þú átt eftir að kynnast þessum sjálfur. Þú tjaldar einhver staðar og fyrir þeim varir kemur löggan og rekur nýburt. Fyrir hvernig að skota? Það veit ég ekki. Sumir segja það séu svo við setjum ekki af, eða við eigum rétt á sveitjátti. Eða ráðist okkur samtök. Ég veit það. Ég veit það bara að við erum stöðugt hrakinn frá einum staðnum til annars. Vítum bara að sjá. Ekki ég og mitt fólk vinur, við erum engin flækingar. Við komum engar næstu bara til að leta okkur að vinnu. Og tökum hvaða vinnu sem við. Já, svo að þið komum til að leta okkur að vinnu. Eftir hverju heldur allir hérna sé að leta? Demöntum! Af hverju heldur ég sé komið með Sigga og Raskandi? Hvað ertu að segja maður? Ertu að segja mér að hér sé enga vinnu á hátt? Jú, alveg fullt maður, hvað? Nei, uppskerðin er senn núna, bæði vingberinn og búinn. En það fyrir ég hef komið norðurulega og ég hef búin að koma sér í druskuðan í gang. Veist það sé fullt að vinnu fyrir norðan. Við erum við svona farðangað ég, konan og krakkanir, snorðu til Salín. Já, heima þá? Þá dreifðu menn auðlýsingum í hvert einasta hús og settu auðlýsingar í blöðunum að vantaði, það vantaði fullt af mannskap hérna vestur. Hvað? Ætla að sé ekki svona 300.000 manns hérna sem eru komin á austan. Ég þarf að veðja með því að hver einasta fjölskylda hefur séð með dreifinu. Já, þeir nota þurfa að verka fólki að halda maður. Það þarf að tína þessa feskjur leið og eru þroskaðið ekki. Þú hvað með það? Ég segjum sér svo að við. Já, við þurfum að standa öll saman. Við bara stöndum saman og hrópum bara á þetta lið. Látum festjöndar rotna! Þeir eru nú ekki lengi að hækka hjá okkur kaupið þá. Þannig að þetta er eitthvað alveg spánýtt í þau það. Kom þetta bara svona sjálfum sér það. Þetta var gaman. Hvað er þetta maður? Ég nenni ekki að standa í einhverju skætingi hérna við þig. Það keirandi allan nú.
Hvað ætti reyna að segja þér? En fólk hefur dottið þetta í huga á. En ef á sína samstöðu, þá þarf einhvern foringja sem þarf að taða upp og standa upp og tala. Og ef einhver fer og gerir það, þá er ég sá hinn sami tekinn um leið og stunginn. Nefn að kemur fram einhver annar sem heldur að sé eitthvað meira og betri, þá verða bara sömu leið beint í stein. Það maður þarf þótt að geta í steinu. Þannig heldur að sé að sitja ég í fangels á meðan að börnum hann svelti hér. Glæða. Svo við bara sitjum hér og tökum bara því sem að okkur er rétt. Og svertum. Nei, anskotin ég lætt ekki bjóða mér. Ég og mitt fólk erum engin hústýrma. Ha, ég kom bara að berja þess að djópa. Hvernig þannig slöggur? Ég er alveg sama, bara hvern sem er. Fín! Hún er bara þurrkaður út. Hún er eignalaus, nafnlaus. Finnst þú einhver staðar í vegarkanti með blóðum munn og nef? Veistu hvað? Hún fær eina líni í blað. Veistu hvað stendur það? Flækingur fannst dauður á Víðavangi. Búið. Vot oft þetta er enn eitthvað augun í þessa fjett. Flækingur fannst dauður. Hann skal sko einhver annar finna dauður við hliðin á þessu flækingi ég. Þú ert fík. Hverju breytti það? Lögguðu vangi. Jæja, er einhver tínt? Hér? Nú einhver að tánum á þér? Nei. Ég sit bara á þér að hugsa. Og ég sé það, þú kemur alltaf þægilega fyrir til þess. Já. Það er nú erfitt að brjóta heila þú maður sé ekki minn einn læt á mig, það. Ég hef ekki heyrt þig boss í marga, marga daga. Ertu bara alltaf hérna, hugsandi eitthvað? Já, síspekulegurandi. Ertu ekki til því að koma niður á jörðina bara í smá stund og hlusta á hún? Bara augnablik. Já, ég er alltaf að hlusta. Þess vegna er ég að hugsa. Ég hlusta að fólk tala. Ég heyri hvernig þið líf. Ég heyri og finn hvernig það lemur vængjónum eins og innilokaða fugl og hóðal. Það var eftir að brjóta á sér vængina á skýrsum rúðunum við að reyna að komast út. En það var nú einmitt þetta sem ég ætla að fara að ræða við. Nú er þegar búin að sjá. Já, ég hef séð það. Við erum stór og mikill, en vopplaus er. Alltaf hefur séð það. Það sem við stoppum, sá ég það. Fólk hungrað eftir bitar kjöt. Þegar það aðbarða ekki lengur, þá bara mig að byrja þeir. Það stundum ég að geta. Ég hef hérna áður að digða eitthvað. Ég var vannur að rífa með bæn. Ég hélt alltaf þrengingar og áhyggjur myndu tolla við bænina. Og hún myndi svo svífa á braut. Það gengur ekki lengur. Hey, bænir hafa aldrei nokkuð tíma fært nokkur manni kjöt. Þú þarft að slátra grís. Þú þarft að fá grís að stegja. Guð almáttugur, þannig þú verður aldrei hækka neitt að öllteksta. Hei, aldrei nokkuð tíma. Fólk kráður að lifa sem manneski. Og aður börni sína sjálfsvíðing. Þetta er alveg fullorðin. Sitja í dyragættin og horfa á sólin að setja. Meðan það er ungt, dansa og syngja og elska allt í grattinu. Ha, það er geta drekka og verða fullt. Reyna á anskotans krafta. Guð minn almáttugur, hvað er eiginlega að reyna að segja núna? Ekki við þér það. Ha, hljóma nú nógu vel, Jónsson. Æi, hvenær heldur þeir að þú getur fengið þér vinnur samt? Og getur reynt á eitthvað annað en hausinn og við bara verðum að fá okkur vinnumann, því að ég pening allir þeir eru nú bara að vera búnir. Pabbi eitir nú síðustu hýrun í það að borga $5 fyrir einhverja málaða spýtu yfir leiðina röngu. Það er ekki mikið til eftir það, maður. Þetta er alveg rétt hjá þér, Tommi. Ég geri þér ekkert gang. Hvorki sjálfur minni í öðru. Ég var jafnvel að hugsa um að halda áfram með bæinn í spýtu. Ég tek frá okkur pláss í bílnum og ég sá okkur matinn. Þið fáið ekkert á móti. Þannig get ég fundið mér vinnu og borgaði eitthvað eitthvað þessu tilbaka. Ef ég ætti nú bara að pakka af kammi. Ég hef ekki reykt í heila anskot þessa eiginlega. Maður fékk þá alltaf tóbak í makkaðvistu. Það liggur nú bara við að maður óskir sér á því allt. Hefur þú verið í fangelsi? Nei, aldrei. Aldrei. Svo þegar maður er í fangelsi þá. Það fer að skynja hlutir einhvern veginn allt öruvísi. Og þangandi heifa nú reyndar ekkert að tala saman. Þú kannski tveir og tveir en það fáði margir að tala saman í einu. Svo maður bara fer einhvern veginn að skynja hlutir einhvern veginn allt öruvísi. Með taugnefndum, auðvitað.
til dæmis ef að það eru upp á tekustar eða sín, þú bara veist það. Ef einhver ætlar að brotast út, það þarf ekki að segja það neitt. Bara veist það. Ef það eru tvöðið eitthvað til auðvitað. Já. Já og hvað? Casey, það er eitthvað í aðsíði hérna. Ekki fara alveg þess. Hún
Hún er haldin á andan. Ef betur fer þá ég lausku það. Jæja, konubók, hvað er þitt fólk? Munið mín orð. Það hér sé hreinsað út.
Það var spist út hérna í nágrenninu. Að þið séu með einhverja vandræða gemlinga í hópnum? Þá gæti sko einhver mitt. Það er skynsanlegt af ykkur. Það er flyttið ykkur allir yfir á túlarbúkarinn. Hér er eitthvað vinnu að hafa. Þetta er bara vinsamleg ábending. En það gæti fyrst hópur með hakaskoð. Ef þið hitið ykkur ekki. Jæja, áverslutin eru þroskaðir. Ef þið viljið ekki vinna, þá er það ykkar mál. Það er langt sem aður, þá leggjum við í hjá. Hei, rólið! Hei! Það er svo þessi jöfn ætti ekki að það fæðast með byssu hér. Tommi brúðurinn að hóða þess. Nú? Hann tók að slóa þér, hann sett, þá ekki hver sett. Hvað er þetta maður? Ég fer ekki neitt. Tommi fæddu því runnum að maður. Til hvers? Þú ert að skilu því maður, dýðu því burt á að ráka vissi. Þú ert að geyma því. Jöfn gekkstu flott frá honum maður. Hann er hrubbaður í burtu. Ég á með eitthvað krakka og ég geri hér ekkert dagkort við þér. Það er engin ástæða til. Það er vist að mér er alveg náttúrulega saman því. En fólkið þér lendir í vandræðum. Og Tommi rættu í steginn svona drullaður í burtu. En þú er helvítis hálfís. Já, allar. Hvern djöfullis gengur hér á? Ég rót það og fyrir það. Hann var mikil djöfullis stelling svo í slóðan. Og sko hitt hann. Sæliði koni hann inn í tjaldbóðum. Það er komið að blæða út af hans völdum hérna í tjaldbúðum. Ja, aftrúið, það sinn. Aftrúið, það sinn, já. Jói, er þetta náinn til þú stóður? Nei, ekki sínist með það. Ísla það ég. Það varst ekki stærning! Ég kemur góður! Þú er anskotið, kom presturinn með þetta til að gera þetta? Presturinn veit alveg hvað hann syngur. Hann segir maðurinn synga, ef hann finnst hann synga. Það er einhvern það sem ég finnst ég verið að gera alla dag. Ég hef gert hluti sem ég hef engum sagt frá. Æi, farðu nú ekki að segja frá þeim núna, nonni mín. Segðu það Guði. Þú ekki verið að angra annað fólk með þínum syndum. Það er ekki sæmandi. Ef hann þarf nagans. Ekki hér, nonni. Hann er á. Stundu höfðin á hann í vatninu. Hvíslaði þeim í straumum. Ég verð að tala. Jæja, jæja þá. Hvert drastu? 5 dólar. Starstus? Nei. 8? Já. Ég starti undan fyrir mig. Ég get nú ekki séð að það sé stósi. Þínir peningar? Ég hafði engan rétt á allt hingað undan. Það var ekki bara það að ég stingi þeim undan. Ég gerði það líka til þess að geta dottið í það. Ég vissi að kæmi að því að ég yrði að detta í það. Að kvalirnar yrðu svo óbærilegar að ég yrði að fara á fyllir. En það var ekki tímabætt. Það var ekki einu gefur Tommi sér fram til þess að bjarga prestinu. Já, og hvað kemur það því við? Að prestinu bjargar Tomma? Að þú þurfir á fyllirinn og við? Ég get ekki drækka hér. Ég bara lífið djöfulega. Allt í einu stendur hann allt og segir, það var ég. Þeir tók hann og fóru upp með hann. Og nú ætla ég að detta í hann. Þú voru með meginn, þakkum við á 2 dólarar. Þú þakkt um varna 7 dólarar til að verða fullumæður. Var það að drekka kampavín það? Takk, þú séðir þín. Ég get hafi orðið 102 dólarum. Þetta, bróðir, ekkert að ég að segja þér hvernig átt að hafa hlutina. Þú lítur að vita það sjálfur. Sýndeyslu seminar er ekki á mig bætandi. Ég leiði að æfnulega öllu sem ég hafa mér. Það er venni. Ég verðið að skilja mig! Ég má til með að gera þetta! Þú veist hvað mátt til með að gera maður!
veit það ekki, góða mín. Ég sé að það skal ég segja hún sitt að leita á. Mér líður ekki vel, það áhengst að það er frá mér. Úskapa, úskapleg móðursíki er þetta. Óskapleg er að sjá því bara. Þú ert allt sem er útskjald. Hvað þetta er að fólk segi? Svona, taktu þau saman í andlutinu og komdu að hjálpa mér að skræða kaffinuna. Hann á ekki að fara frá mér! Rósa, ég bara get ekki haldið svona en ég er. Þú verður að vinna. Nú skaptu bara að hlýna mér og komið hjálpa mér að skræða kaffinuna. Bindu bara, ég skal svo taka hann í gegn. Já, nema hann lúskra á þér. Þú bara væntast og dekra mér sjálfar. Ef hann tuskað honum í dittina, þá bara þakkar ég honum fyrir það. Casey hefði nú betur sleppt þessum að... Já, ég hefði gott vitað það samt. En ég búin að segja mig hvað hann gerði ekki gagn hérna og... Þegar aftur að byrjun, sí hugsandi mann... Já, þetta er presturinn í honum, sí pælandi. Veldu, hvernig óskokonum heldur en að honni hefði að fara? Kannski að skýta. Það búið að læna hlut að fara langt við þess maður. En þið ætlaði að fóra ykkur burt eða ekki? Það er það sem við sann. Og eitt fíblegu heldur að svona náungi látti berja sig á kjartin á sem gera þetta í málum. Byrjar sig að gefa kvöld og brennir allar búður. Hvað ætlum þú að gera? Þið farið bara norður. Jæja, verður þú sæll flóið? Sæll frá mér. Sjáum hvað hann til seinna. Vonandi. Þú sæll flóið? Æ, Guðsir og þú komið, Tommi minn, þá getum við loksins fara að borða. Nei, mamma, nú er ekki tími til þess. Við verðum að taka samandraslið, aftraslið og koma okkur í burtvíkja. Hvað nú? Það var að brenna niður búðurnar í kodnum. Hvers vegna ég aðskotar? Áttu við eitthvað þátt í þessu? Eigum við eitthvað þátt í þessu? Ég veit það ekki, maður. Bara, láðu ekki að segja þig að heisa þetta út. Það er sér konna. Já, hann var á leiðin til anskotas hérna eitthvað niður með ánni. Það hélt í suður átt. Það var í burtu. Það veit ég. Rósa, þú er bara í tala og hefða þér undan upp á síkandi. Hvað sagði konni eiginlega við þig? Að það hefði verið betra að vera eftir heima og vera á jarðnýtu. Ég vissi þetta. Þetta er aumingi. Ekkert nema loftið. Einum og uppblásir fyrir sinn samvisting. Það gerir ekki gagn að elda dýrið það. Nei. Fyrst það er ekki maður fyrir sinn lista, þá viljum við ekki sjá hann. Sssst, hann er ekki svona maður. Hvað er þessi mann helvitis auming ekki farið? Ég sagði ekkert með að það var einn á okkur. En hann talaði hvað hann vatnaði að gera. Og gerði það aldrei, nei, þetta er svo bjöfessins veist. Hvað er búið á þessum sofrið? Það er ekki maður auming ekki farið. Jú. Já. En Rósa eignast barn bráðum sem að líka er barn konna. Það er yngur barn í hótt. Að það sé tala illa af föður. En er eitthvað betra við ljúgu? Nei. Nei. Við gætum kannski sagt að þú væri, að hann væri dáinn. Dáinn? Hvað? Hvaða vitleysa er þetta eiginlega að verða hérna? Við vitum ekki til því skort að komni sér farið fyrir fullt og allt. Og fyrir utan það mamma, það er ekki tími fyrir svona tala núna. Við verðum að kakkadrasti okkur og drífa okkur í burtu. Þið sem vorum að koma. Mamma. Þú heyrði hvað þið sögur. Þeir ætla að brenna niður búðnar í kvöld og þú þekkir mig alveg nógu vel. Eða pabba, eða nonna frenda. Þetta þú að við getum bara staðið á og horta á þetta. Auðvitað færum að slást. Og ég má það alls ekki við því að það tekin í slagsmóla núna, mamma. Ég hefði verið grip hér hérna í dag ef að presturinn hefði ekki blandað sér í málfinn. Nú eftir hvað ég hefði þá að bíða. Komið ykkur á stað. Þurfti að dekki í það! Hann velur sér allir í stundir og staðið það, mamma. Þannig að farið þér og gerir bíli kláran og... Ég skal fara að finna hér til. Nú eru 66 í dag. Ég er áttur í síðan sem það fallið að hóta ekki á vokkur í konu.
er ævar út að það fýtu klefa og það varðustu fæti sem að stýja og stopp ég þú eiga óttina og það var svo Tommi, Tommi, já, Tommi Elsku hjarta skrýtti við Thoras Alexander Jones Já Rætti mér Nú verði ég að roka hennan Og það strax, þú búin að segja þetta Restu nefnir ekki eika leika á því að baka henni græsinu Ég er því að baka henni Hvert heldur þú eiginlega að þú sért að fara, góði?
afsakaðu, herra vörður. Já, við erum eiginlega alveg ókunnug hérna. En okkur var sagt að það væri nóg að vinna að fá á einhverjum búkari sem heitir Túla. Við erum að vinna! Það held ég! Drullið ykkur í gegn! Hann skjótt. Bróðurnar í blóma, fyrtum börnar. Bróðurnar í blóma, fyrtum börnar. Það er sagt um að vera þarna, maður lið. Fólk er öskrandi vitlarsbúa. Við erum tekið í gegnum lið í lögreglufinn. Það séum þér ekki við. Þú viljið lið. Á, á. Jú, einmitt það. En nefnt og vel. Og þetta er því.
Jæja, Tommi, hvað er þetta? Hvað er fólkið þitt? Og hvað er óskupanir þú að gera hér? Já, hér var okkur sagt að við nóg að vinna hana. Úgar þessi heiti Túlar, ef ekki? Hvað í óskupanir gengur á þetta við allir? Ha? Fólk öskrar eitthvað sem engi skilur og sírenur og lögreglumenn. Bara með byssur og vasaljós, segja manni kom ekki með því. En Casey, fyrst og fremst, hvernig stendur á þetta þú gengur lög? Hey, slepptu mér, þeir fannst ég leiðilegur. Svo þeir tala allt og mikið. Tommi, veistu, fangelsi, þetta eru merkilegi staðar. Fangar, fínustu menn. Og neyðir sem gerði það á lögbrot. Ég fór að hugsa. Tommi, það er neyðir sem er vann. Ég er kannski ekki alveg búin að hugsa um þetta í bóð. En einn daginn, þá gáðu þér okkur súrar bönn. Og einn fanginn fór að þeim. Þegar hann hafði eftir hásan, þá kom vörður, leit hans á hann. Fór svo bara aftur. Þá fór annar fangin að æpa. Gættu nú mér þetta. Við fórum allir að æpa. Við samvendumst í einu öskri. Og það var þá sem þessir anskot að koma og gafa okkur almennilegt að éta. Okkur, skilurðu mig? Nei, ekki alveg. Ég er kannski ekki góður að skýra þú. Þú verður kannski bara að komast að þessu sjón. Það er búið að vera mekkvall á þessu búgarði hérna í heila viku. Já. 5 cent eru þetta ekki mikið. En maður þarf þó að éta fyrir það. 5 cent? Borgaði ykkur 5 cent? Sjáðu Tito, við komum hingað til að vinna. Okkur var sagt að hér væri nógu að vinna þá. Hingað að mætti mikill mannfundi. Þeir svo þau komið fengið 5 cent. En ef alltaf fólk var komið, þá sögðu þau bara borga 2.5. Fyrir það getur þú ekki kallið mig. Og ef þú var borga, þá við sem þetta ekki taka þér. Þá rákuðu ykkur út. Og alltaf löðreglur viðlandarinn voru að senda það eftir okkur til að berja á okkur. Og þannig viljum við líka fara með ykkur þ Sjá, því við reyndum að tjálda hérna saman, en þeir tvístuðu okkur. Börðum með því óbóta og elta okkur eins og villið því. Og þannig munum við líka vara með ykkur. Verðum til baka að grípa. Já, segjum við fólkinu frá þessu. Fáðu fólki til að koma hingað út til okkar. Þetta tækist á tveimur dögum. Feskjurnar eru þroska, segjum fólki um það. Ég skal reyna að segja þér Já. Þau trúa mér ekki, maður. Þau munum lækka um leið og verkfallið er búið. Segðu þau það. Þau trúa Tala og tala endur með hvað? Sjóðu bara alla fólk! Hvað er það? Ef allir heyri bara hlust. Hvað er verið lengur hlustur heyri ég ekki? Komið þig úr. Ég þessi verið að læðast á okkur öll og... Við erum að fóða okkur! Thank you.
ég er búin að koma með vandræði. Oh, já, ég gat ekki það í gert. Þú er búin að koma þér í klandur. Já. Er þetta alvarlegt, vinur? Ég held ég sé með broti. En hvað með vandræði? Þau eru líka alvarleg, mamma. Ég rekst á keisiðinu fyrir utan. Presti? Já, það er hann sem stóð fyrir verkefnunum. Svo náður hann bara með að skekka það, heist eitt rápar. Ég veit það ekki, þeir mörðu honum búlpunar. Við hefum ekki hugmyndu hver að gera þetta, ég veit það, ég brjála þeir. Ég barði heimt af þeim, mamma. Drafstann? Ég veit það ekki. Drafstann? Ég veit það ekki, ég reyndi alltaf, mamma. Ég veit það ekki, þeir. Þú voru með vasa ljós. Lístu þér á þig. Já, mamma, ég verð að fara mér. Tommi! Já, ég verð að fara ykkar vegna. Veistu, ég skil ekki á því neitt í neinu mínir. En eitt veit ég að það myndi ekki gera okkur lífi léttar ef það færi. Það myndi bara alveg fara með mig. Við vorum fjölskylda, Tommi. Það var svo skýrt og greinilegt. Þú er ekkert skýrt lengur. Þetta er orðið mér ofviða. Nei, mamma, ég verð að fara. Ég hef reynt þess hér geta, Tommi. Hald þessari fjölskyldu saman, ég hef reynt það. Ég veit það. Ég veit það alveg. Þú færst slæmtöður, vinur. Mér hef við að þér verður alveg afmynda bara. Það er kannski best, þá þekki ég ekki náttur. Það var ekki fyrir fingraförinn, þá var þetta flott. Því ég hef engan hérna sem getur reist, Tommi. Ekki fara burtu frá mér, vinur. Vertu nú hérna hjá mér og hjálpaði mér. Þú drast mann, þú ert að drepa mann! Rósa, hrópaði ekki svona hátt. Eins og mér sé ekki sama, konan sagði það við mig! Hrópaði ekki svona, Rósa! Ég hrópaði mér sýnist! Þú eðlilegur allt! Þú ert að drepa barnið mitt! Og varaði mig við ykkur og sagði mig hvað sindið þið er að sér! Þetta á ég ekki eitthvað rétt hjá pabba! Konan er farin, þau kemur ekki nóg að borða handa barninu! Ég var engin mjög! Hefur einhvern ykkar verið á ferðinni nú? Nei, þér hafa allir verið í fasta sögnu. Mamma, ég get ekki meinn! Það er okkur sér blóður en náunga vera ræður pokast hérna í kring. Nei, hingað hefur enginn komið. Ég held að litla stúlka mín sé að fara að fæða. Við verðum að koma þetta til læknis. Það er einhver að kenna barnum þig! Hann skotist þig til þess að hjálpa mér! Við erum að koma okkur á stað! Ég veit að verðum ánskjafa, ánskja, samtíkir að dansaði. Voru þið ekki einu fleiri þegar við komum? Við verðum kannski einu fleiri, þegar við förum. En við veitum okkur ekki strax af það. Eða komið í barnsinn þegar það var að koma þig gegn. Gleimdu tóta bóksinu. Viltu koma hann að krakka djöfis í súminn? Yeah.
minn og bróðir. Það, veistu, segja við með hon. Hvaða, bróðir? Geturðu látið mig á tvo tölvara? Já, svo ekki hinn þau, aldrei með. Aldrei með. Þínir örar. Hei, djöfull í maður, nú er það hlóð. Það er ljósið náttur með það. Ég er að fara. Fara, já. Þú getur það að sjálfum. Við kvöldust í
hérna við. Hvers vegna þetta að fara? Það ég og Aggi ætlum að gifta okkur. Svo ætla ég reyna bara að vinna og svo ætla að finna okkur eitthvað að hú og bara... Já, við erum að fara á því getum við ekki stofa okkur. Hann er með, já. Ég bara samgleðist þér, vinur. Ég bara samgleðist þér. Hva? Auðvitað samgleðist þér. Þú er orðinn fullorðin maður og hvað það er eiginkonur. Ekki fara alveg strax þannig. Jú, ég lofa þið ekki, við erum bara að fara núna. Við erum að fara núna. Alveg frekar í von. Nei, þið verður líka að fara á þetta haustvöldandi byrja. Hvað fyrir þetta verið samgleðan? Nei, við erum að fara núna, Tommy! Ég kjöndur okkar var að spyrja með bílum ykkur, hvað? Og hvað? Og spyrja með hvernig vissi á þetta væri skráður? En það átti ykkur vandræður. Þá þá þú koma í burtu núna. Ég gæti verið að sækja bara handtökheimil. Nei. Á, ég býr þér. Takk að þér, Frank. Gangi þér, takk. Hún er þetta búið. Hún verði að fara þig. Fylkislokkan er að snurra eitthvað við bílinn. Vissi að þetta finnum. Þeir eru bara útbúið að handtöku pappir hennar núna. Hún verði að fara þá. Verði að fara í fjörðu. Hún fær slæmt öðru tónum. Það er kannski ekki svo alls kemur. Þó, þekkist ekki þetta. Hei, munu hundelta mig fór sem er. Hundelta okkur upp. Hvernig á ég fá að frétta af þér? Ég gætu drepið þig, Tommi. Hvernig á ég þá að heyra af því? Gætu meitt þig, vinnur. Hvernig á ég fá að heyra frá þér? Mamma, kannski er það bara alveg svo Casey sem? Kannski er einn maður ekkert með mér svona sé sá. Heldur, er hann bara hluti að... Já, einni stóri sá. Og þá náttúrulega... Hvað? Þá er þetta ekki nóg. Þá er ég bara út til allt. Verð ég bara allstað. Já, í myrkrinu. Það sem að fólk er samankomið. Til þess að berjast fyrir þó ekki væri nema smá bita af kjöti. Eða er samankomið til þess að njóta þess sem það hefur barist fyrir. Komið í sín eigin hús og hefur það bara fínt. Það er ég líka. Skilurðu þið ekki maður? Ég var farin að tala bara alveg eins og Casey. Ég veit ekki neitt, vinur. Ég bara skil þetta ekki. Skil þetta að segja. Mamma, ég skil þetta nú ekki alveg heldur. Þetta er nú samt það sem ég verið að hugsa. Það er nú ábyrgandi ef ég fer og kveðu þau. Ég er bara að skila til þeirra kveðu. Þegar að heilsa bara pappa og... En þeim öllum. Skila því grinn. Er þetta nú allt saman búið, Tommi? Þú leitar af okkur, minn, þetta ekki. Þú kemur tilbaka. Jú, ég geri það. Mitt fólk er nú svo sem aldrei verið mikið fyrir kossa. Yeah.
Komin einhver staðar í hús. Þarna, mamma. Þú fann hóka. Ég skal styðja þér ás. Segðu þeim frá okkur.
hlustaðu á því. Svona, elskar þín, liggðu nú hérna og hvíldu þig. Ég ætla að reyna að finna einhverja leið til að ná þér um blautu fötum þess. Svona, vinur mín. Svona. Er það barn? Er barnið komið út? Hvar er barnið? Það er ekkert barn. Það var aldrei neitt barn. Við höfum ránt þig. Þið hefði óskast að yfir barn. Mamma. Æ. Sjóðu í hljóðinu. Eru þið eigandugur? Nei, nei. Við bara hrögtumst hérna inn undan veðrinu. Stúlkarinn tók mér veik og... Máttu ekki auka teppa lánni. Svo ég kom í blautu fötum. Takk fyrir því. Hvað er að þessum manni hann? Fyrst var hann veikur, en nú sveltur hann. Ha? Sveltur, hann var veikur út á akrinum. Hann hefur ekki borðað í 6 daga. Er þetta pabbi þinn? Já, sagt að hann væri ekki svangur ef hann er nýbúinn að borða. Svo gaf hann mér allan matinn. Núna er hann á máttfærum, hann getur út að hreyft sig. Hann er alveg rólist. Ég finn mig. Ertu nú hérna hjá honum og meðan ég næ, inn í rósinni og blötu fötan. Undir rósinni. Ég vissi það ekki. Hann sagðist ekki á sjálfur. Það væri búin að borða. Síðustu nótt fór ég að braut glugga á starfsvöldu fræði. Ég gaf honum að hann var bara máttis og máttis hans og þess. Ég verð að fá súpu eða mjólk. Ef þeir eru fenn fyrir mjólk. Það er alveg rólinn, við finnum einhvern ráð. Hann er að deyja, sjáu hann ekki! Svona, svona, vinur. Hann er að sverta í hver, sjáu hann ekki! Ertu alveg rólinn, við finnum einhvern ráð.